Howdy class! Today, wi a go learn how fi write tie. Come now. T, A, I. Tie. Now, who can use tie inna one Jamaican sentence? Mi, mi know di answer. Mek mi do it. Mi tie mi boa wid mi hand. Very good, Charlene. Mi father tie mi mother. Charlene, wait yuh turn. Nuh da kinda tie deh wi a talk, but a same way dem spell. Alright, yuh answer now. Mi tie out di goat dem. Very good, Brenton. Tie. Now, everybody spell it.